Assalamualaikum. Ah, lah tibo kato makan siang, sanak. Ah, nasi padang makan hari ni, bang. Lamo lo ndak cubo makan nasi padang, eh. Ah, kini bae lo makan nasi padang, ah. Ah, untuak dunsanak ambo nan di mano pun barado, ah. Jan lupo makan siang, ah. Iduik tu ndak cari pitih se doh. Makan tu paralu tu. Gara-gara mancari pitih je, paruik indak lai taisi. Ah, ko nyo sanak. Ayam baka. Ah, dilincian rokok nak saketek tu. Makan kalau ndak pakai kotok, tak sero raso e dah. Ah, ko nyo, ah. Lah, selamat makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam baka sanak, ah. Meskipun nasi padang di rantau ndak salamak nasi padang di rumah, tapi, yo, buliah lah maubek raso kangen awak jo masakan kampuang, ah. Buliah lah. Nan alun makan, makan lah ko. Kalau paruik indak taisi lo dek gara-gara mancari pitih tu ndak kanai tu. Balawanan bana prinsip awak mah. Awak nan jaleh paruik kanyang tu. Ah, buliah cubadak. Paredeh ah. Ma nan samo menu makan siang jo awak, ah, komen di bawah deh. Ah, menu makan siang uda-uda, sanak-sanak, ya. Meskipun galeh langgang, yang penting paruik kanyang partamo tu. Makan kalau ndak pakai karupuak lain lah raso ah. Tau jo awak ah. Kalau lah tabiaso. Ah, habih. Nasi habih, ayam tabangkai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, mungkin sekian dulu sanak ah. Video kini ko. Nan makan lah salasai. Ah, tingga cari pitih se lai. Walai kado urang balanjo sanak ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.